Vannoi Kuki Channel thusoh lahkhom ho jouse nabonun nikho pha. Tun jong vannoi thusoh chom chom lah chom ho ana vekhom kit u hite. Israel le Palestine kikah boina ana um jinga, mabana jong chelha jom jing thei a um toh lhonin, Egypt in gam teni kikah a chamna ahung umdoh theina dingin, Pathen nikho chun Egypt gamsung Sharm el Sheikh muna akihoukhom theina lhon dingin vailhunna ana nei jin ahi. Hiche kin gon chu United States le Jordan gamin atosot toh lhonin kihouna jong pan alah lhon dingin akisei in ahi. Israel le Palestine palai ho kikah a kihouna hi achesa kihouna ana nei ho banjomna a ahina bana tuma bana nailamcha a Muslim te lhatheng Ramadan lha ahung lhun ding toh goma Egypt in pan alah ahi. Hetthei khat chu achesa hapta kalsunga Israel le Palestine kikah a kidouna hi ha khohset lheh a West Bank hop sung ahi dia, Nablus mun hoa jong kithatona hi ana chelha jing chu ahi. Hinlah vangset umtah khat chu achesa phat hitobang kihouna hi gam tenin ahin nei jing lhon ahin, anukhahpina jong Jordan makaina kihouna ana nei lhon ahi. Ahi jing vangin gam teni hin akitepna lhon ajui deh ji lhon lou ahi. Russia le Ukraine kikah kidouna achelhah jing laiyin, Russian President Vladimir Putin in Ukraine gamsung solhang lam mun vilna ana nei jin ahi. Russian thusoh hon aphondoh dungjuiyun, Vladimir Putin in Ukraine gamsunga twipi pam khopi Mariupol a chun surprise visit in ana lenglut e atiuvin ahi. Thusoh in aseibena Russian President pu chu khopi lamlhung dunga chun janlaijin akal tolin ana lheile atiuvin ahi. Hiche lai muna chun Russian officer hon President Vladimir Putin anga galin asuhsetsa khopi ho athah tundoh dan u hilna ana neijun, chule President pun Mariupol theater mun jong vilna ana neijin ahi. Hiche lai muna chun amuna cheng mi ho toh kihouna jong ana neijin ahi. Hetthei khat chu Vladimir Putin in gal jouva pat Ukraine gamsung avilna hi anivei channa ahitan, misim nikhoa jong Crimea gamsung ana vilsa ana hi. Mariupol ana vil chu Russia in alah jou agam u ahidan kum khat lhinna anniversary nikho melchihna ana vil ahi. Hiche khopi hi achesa kum 2022 lhatun lha sunga ana lah pan u ana hitai. Hiche Vladimir Putin kholjinna hi International Criminal Court in Vladimir Putin chunga thutan khumna war crime achelhahpin, chule Ukraine chapang simsen lou Russia gamsunga hunama atollut ni tia matna aumna dinga thutan lhahna anei u toh kilhonna akalsonna chu ahi. Hinlah hiche International Criminal Court thutanna chu Kremlin spokesperson pan bul le bal neilou ahi tin ana nelkal in, thutanna hi lunghan umtah chule santhei hilou thu ahi ana tin ahi. Vannoi hui nundan kikhel jingin, kaina panna kivetlhahna phat laitah a aum toh lhonin, Russia, China le Iran in joint naval exercise ana neikhom u chu Arabian twipi chunga lolhing tah in chai ahitai tin phondohna ana neijun ahi. Hiche joint naval exercise chu vanghom ni chule gansim nikhoa ana bol u ahin, Western gam hon mitlhom liva ana vet geh khat u chu ahi. Russian Defense Ministry a kon thuphon in Russian Navy ten hiche exercise a chun panlahna anei uvin, tactical maneuvers le artillery firing ho kithem chuh khomna ana neijun ana phongdoh un ahi. Gam thuma kon navies hon twipi chung kimanchah ding dan lam chom chom a jong jilkhomna ana neijun ahi. Kin gon chu Chinese President Xi Jinping in Moscow avil masanga abol u ahin, Russia te galsat konglen frigates Admiral Gorshkov le China te destroyer Nanjing in jong pan alah in ahi. Thilsoh hi Ukraine gamsunga boina asan laitah a hiche gam thum ho hin hatah a akimatnau asuhhat be sah u ahin, Russian President Vladimir Putin in gam teni tichu China le Iran toh hin political, economic chule military ties hatah a asuhdet khom ding agot chu ahi. Hiti ho jeh a hi Western gam hon hatah a vetkolna le lunglutna anei u chu ahi. Israel gamsunga judicial reforms deilouna kiphinna hapta 11 ahung lhing tan, kiphinna nei mi tampin avelin Tel Aviv khopia kijotna ana nei kit uvin ahi. Kiphinna misim nikho seh tobanga ana nei jing u chu Benjamin Netanyahu vaihomnan nahsah a akoi jing lou toh lhonin, achesa leisim nikho a kiphinna a nochehna dingin Israel sepaiten pan hatah in ana lauve kitin ahi. Hinlah kiphinna nei hon khohsah deh louvin alungkim lounau sapphongna kijotna chu achelhah piuvin ahi. Kiphinna nei hon highway tin ding agot jeh un police ho toh jong kinotona ana nei jun ahi. Hiche kijotna nationwide protest hi Tel Aviv mun seh hilouvin Israel gamsung khopi len mun 100 lam adeh a, Haifa, Jerusalem chule Beersheba mun lah hoa jong achelhahpi jing u chu ahi. Leisim nikhoa Peru le Ecuador muna lengpi magnitude 6.8 na hanin ana kihot in ahi. Hichea chun mi 14 in thina atoh uvin, mi khat ana machang in ahi. Chule chenna building le infrastructure tampi jong asuse in ahi. Ecuador gam a hin mi 13 in thina atoh un, Machala le Cuenca khopi teni a jong thil le lo tampi suhsetna ana nei jin ahi. Rescue worker hon mi huhdohna le aid soh pehdohna ana nei jun, thulut in asei dungjuiyin khopi sunga mipite ho chu kichatna dimin suhlhai toulhai athoh jing uve ana tin ahi. Peru gam lama numei chapang khat in thina atoh in, adang vang hatah a thil le lo suhsetna le thina manna um beh louvin thulut na um in ahi. Lengpi kipatna hi Ecuador Municipality hop sunga um Peru toh gamgi Balao muna soh ahi. Ecuador President Guillermo Lasso in tweets ana bolna a, vangsetna le manna toh ho kithopi dingin gamsung pumpia emergency team ho akisoldoh tai ana tin ahi. Chule authorities hon gamsunga leinoi lampi thumtah ho chu kha dingin order ana sodoh tauvin ahi. Peru gam lama lengpi chu a-ol jep in, ajou a kihot kit chu magnitude 4.8 apha jouvin ahi. Hichu Pilar muna kipan ahi akiti. Ecuador Navy ten hiche lengpi jeh hin tsunami aum ding hetna ima aumpoi laiye atiuvin ahi. Russia in Ukraine solam ahin bulu jing nau lhaget ahung val tan, chule Bakhmut muna kidouna hi galpi ni jou a pat lhumlam gamkai a dinga kidouna nasapen chu asodoh lo tan ahi. Hiche Bakhmut khopia hatah a akibol lo jing nau hi analyst ho mudol in Russia a dinga malama Ukraine gamsunga achalbe theina ding uva poimo tah khat chu ahi atiuvin ahi. Hiche lai mun alah jou uleh aban Kramatorsk chule kilometer 16 bouva gamla Sloviansk teni jong bailam tah a alah jou thei ding u ahi. Ukraine sepai ten khopi hi ol ol a alhaso uva, nikhat sunga sepai 100 lam val a thina ato jing u chu ahitai. Alangkhat a Russia te jong ichom hideh louva sepai thilong lhoh le matumna anei jing kit u chu ahi. Amuna kon media ho thulut dungjuiyin Ukraine sepai khat thina a Russia sepai ahilouleh Wagner groups ho alhompi in mi thum athi jouve atiuvin ahi. Chule Kremlin thunoiya um Wagner Group hon solam Bakhmut atamjo alah jou tauvin ana phongdoh uvin ahi. Phat masa a chu hiche lai mun hi Ukraine a dinga chi le ju semna munpi khat mai bou ahin, nasatah a huh dinga aphatchomna aumpoi ana tiu ahi. Hinlah tu dinmun hin hiche lai mun jo ahilouleh lahdoh kiti hi mabana lolhinna dinga kingapna khat in aumdoh tan ahi. Alangkhat a Ukraine in Poland le Slovakia a kon galsat lenna fighter jet ho amu tah dingu toh lhona, hiche lai muna Russia sepaite panmun hi hatah a buluna ahin nei thah kit dinguvin aumin ahi. Tuhin Wagner Group ho malam tinna dingin sniper a tinna hi hatah in achelhahpi uvin ahi. Dinmun hi alangto gela galmanchah hihen sepaite hijongle alhahsam ahilouleh abei tultul chu ahitauvin, hiche ho kah lah hin Moscow a dinga thu umdan ho beitah in akitol thei kit pon ahi. Ajeh chu Moscow in agoi sepai ho ahideh a, Wagner Group ho hin pansahna amaho deidan tah in tam akisem uve akitin ahi. Wagner Group ho hin Bakhmut muna kon anung chonkhah uleh Russia galbol hi losam thei a um chu ahi. Hiti phat laitah a Chinese President Xi Jinping in Moscow avil hi vannoi lungthehna khat chu ahi jingin ahi. Ajeh chu chamna umdohna dingin lolhinna hin nei nantem ti hi mi jouse galvet khat chu ahi. Russia in Ukraine gamsung ano tuntun jeng vanga climate hung kikhel dungjuiya jong kimanchahna hung hah cheh cheh ding dinmun ahin. Chule Ukraine sepaite lhomcha ahi jeng vang uva khopi huhna a hi theitop soh a pang tuntun kit u chu ahi. Africa gamsung Mozambique capital Malawi khopi chule Madagascar muna hui le go hattah Cyclone Freddy tia kihe ana lan jeh in mi 400 le min thina ana toh tauvin ahi. Hiche ho lah a mi 236 thina toh ho chu Malawi muna kon ahiuvin ahi. Tu dinmun hin mi tampin boina khohtah hahsatna atoh tauvin ahi. Chule ahingdoh akisukha dinga ginchat ho holna hatah in achelhahpi jing uvin ahi. Cyclone Freddy jong ol ol in adai jep tan, hinlah Malawi muna hi go hatah a ju jing nalai thei jin akisei jin ahi. Hiti jeh chun twilet bonnang lonna hi twipi pam mun hoa hi um thei jin aumin ahi. Mozambique gamsunga kho phabep pi kichotmatna theilouvin aum tan, hijeh chun thilsoh jeh a thina toh ho holdoh vah ding atiu hi ahahsatna tampi um ding ahi akiti. Malawi President Lazarus Chakwera in thilsoh jeh a gamsunga mi boina toh 183,000 lhing dingin ana phongdoh in, chule gamsung pumpia hamsetna opna in hapta ni anei dingun phondohna jong ana nei jin ahi. Thusoh apatna pat achaina chan ngaiho jouse nachung cheh uva kakipanau kahin phong uve. Thusoh thah imu kit kah uvin, nabonun mangpha le chibai.